ձեր ժրաջան հովիւին, ինչպէս նաեւ ձեր խնամակալութեան եւ եղբայր եւ քոյրերուն, որ դարձեալ այս առիթը ինծի շնորհեցիք, որպէսզի գամ ձեզի հետ միասին Աստուծոյ սուրբ եւ պատուական խօսքը բաժնեկցինք։ Այս հաղորդակցութեան համար, որ դարձեալ Տէրը շնորհեց, անոր հազար փառք կու տամ այսօր։ Ինչպէս ինքը ըսաւ, ասկէ մօտ վեց ամիս առաջ մեր քով կը գտնուէր մեր եղբայրը, միասին շատ գեղեցիկ հաղորդակցական շաբաթ մը ունեցանք, միասին նստեցանք, միասին մտածեցինք, միասին աղօթեցինք, մեր երազները, մեր հեռանկարները, մեր մտահոգութիւնները, բոլոր միասին ծրագրեցինք, խորհեցանք, ինչ կրնանք ընել Տէրոջը համար, եւ յուսամ թէ մեր կեանքին մէջ յարմար ժամանակին անոնք պտուղ պիտի տան։ Անոր համար Տէրոջը փառք կու տամ։ Երկրորդ, ձեր սիրելի եղբայրներս եւ քոյրերս, մեր սիրելի Տէրոջ անունով կը ողջունեմ եւ մեր փոքրիկ Լոնտոնի հօտին քրիստոնէական ջերմ սիրոյ ողջոյնները ձեզի կը բերեմ։ Այո, եւ Տէրը օրհնէ ձեզի, կը տեսնեմ թէ գործը կ'ընթանայ, մինակ թէ այստեղի աթոռները այս անգամ քիչ մը աւելի պարապ կը տեսնեմ, այս կողմը աւելի խռնուած է, սակայն թիւը չէ շատ կարեւոր Տէրոջ համար, որակը շատ աւելի կարեւոր է։ Մէկ հոգիի փրկութիւնը շատ աւելի կարեւոր է Տէրոջ առջին, քան թէ հազարաւորներու, որոնք կու գան ու կ'երթան, կու գան ու կ'երթան եւ երբեք փրկութեան զօրութիւն իրենց կեանքերուն մէջ չեն ճանչնար։ Ուստի կրկին փառք կու տամ Տէրոջը եւ կ'աղօթեմ, որ ձեզ առատապէս օրհնէ, Տէրը ըլլայ ձեր հովիւը օրհնէ, ձեր երէցները օրհնէ, եղբայր եւ քոյրերը օրհնէ, եւ այս Գանատայի այս անկիւնին մէջ, ուր հայ գաղութը երթալով կը բազմանայ, ինչպէս կը տեսնեմ, մանաւանդ այս թաղին մէջ, Վիքթորիայի թաղին մէջ, կը տեսնեմ հայերը երթալով կը շատնան, որպէսզի դուք Տէրոջը այգիին այս անկիւնին մէջ իբրեւ լոյսեր, իբրեւ կանթեղներ, իբրեւ մոմեր վառելով լոյս տաք եւ խաւարի մէջ բնակող շատ մը մեղաւոր կեանքերը հրապուրէք Տէր Յիսուս Քրիստոսի փրկարար զօրութեան, եւ Տէրը փառաւորուի։ Սիրելի երկնաւոր Հայր, քու առջեւդ կու գանք դարձեալ եւ կը խնդրենք քու ներկայութիւնդ։ Եւ կը խնդրենք, որ քու Սուրբ Հոգիդ մեր դաստիարակը ըլլայ այսօր, որ մեր ըսելիք խօսքերը, մեր ուսումնասիրելիք հատուածը մեզմէ ելած չըլլայ, հապա ուղղակի քու պատգամդ եղած ըլլայ։ Տկարութեամբ ցանուելիք հունտերը դուն զօրութեան վերածէ եւ արգասաբեր եւ արդիւնաբեր ըրէ մեր կեանքերուն մէջ, որպէսզի մենք պտուղ տանք եւ առատ պտուղ տանք քու անուանդ փառքին համար։ Հիմա մեր բերնին խօսքերը, ինչպէս նաեւ մեր սրտին խորհուրդը, ով Տէր, քու առջեւդ ընդունելի ըլլան։ Ամէն։ Մեր եղբայրը կարդաց մեզի այդ հատուածը անշուշտ, բոլորովին անոր վրայ պիտի չի կայանամ, սակայն ըսելիքներս մասամբ մը անոր հետ առնչութիւն ունին։ Իմ բնաբանս այսօր, եղբայրներ եւ քոյրեր, կը գտնուի Դանիէլի գրքին մէջ, նշանաւոր համար մը, որ վստահ եմ թէ ձեզմէ շատերը գոց գիտեն անիկա։ Դանիէլ 12:3, բանալու ալ թերեւս պէտք չունինք, եւ կ'ըսէ. «Այն ատեն իմաստունները երկինքի հաստատութեանը լոյսին պէս եւ շատերը արդարութեան առաջնորդողները երկինքի աստղերու պէս պիտի փայլին յաւիտեանս յաւիտենից»։ Լոյսերու պէս պիտի փայլին, կ'ըսէ մեզի Աստուծոյ խօսքը։ Անշուշտ, աստղերու մասին շատ բան գիտէ այսօր մարդ։ Կար ժամանակ մը, որ 19-րդ դարու մէջ, մէջտեղերը, վերջաւորութեան աստղերու թիւը կը համրուէր։ Անոնք կը համրէին մօտաւորապէս 50 հազարէն 60 հազար աստղեր կար, անջրպետի մէջ։ Սակայն ներկայ գիտութեան լոյսին ներքեւ մեզի կ'ըսեն, թէ աստղեր ծագին, կ'ըսեն։ Բնական է, որ այս Աստուծոյ երկնակամարին մէջ կան շատ մը աստղեր, որոնք մենք առօրեայ կը տեսնենք, կան լուսաւոր աստղեր, որոնք կը փայլին, ինչպէս արեւը, որ մեզի ամենամօտ աստղն են, 93 միլիոն մղոն հազիւ կայ, անոր համար թէ ցերեկով կը փայլի, թէ գիշերով կը փայլի արեւը։ Սակայն կան աստղեր, որոնք աւելի հեռու կը գտնուին մեր երկրէ, անոր համար անոնց լոյսը հազիւ կը տեսնենք մենք։ Կան նաեւ այդ տեսակ աստղեր, որոնք այնչափ հեռու են մեզմէ, որ անոնց լոյսը աչքով չենք կրնար տեսնել մենք, բնական աչքերով չենք կրնար տեսնել։ Հոգեւոր աշխարհի մէջ ալ ասիկա ճշմարտութիւն է։ Կան շատ մը աստղեր եկեղեցական պատմութեան մէջ, Սուրբ Գրքի պատմութեան մէջ, որոնք արեւու պէս կը փայլին, ինչպէս Պօղոս առաքեալը, Պետրոս առաքեալը, առաքեալները։ Յիսուսի համար արդէն ըսել աւելորդ է, որովհետեւ անիկա կ'ըսէ. «Ես եմ Դաւիթի արմատը, առաւօտեան պայծառ աստղը», անիկա գերագոյն աստղն է, գերագոյն փայլող աստղն է մեր կեանքի մէջ։ Եւ ապա կ'ըսէ Յովհաննու 8:12-ի մէջ. «Ես եմ աշխարհի լոյսը, բոլոր աշխարհի լոյսը ես եմ», կ'ըսէ։ «Եթէ մէկը իմ ետեւէս գայ, խաւարի մէջ պիտի չի մնայ, հապա կենաց լոյսը պիտի ունենայ»։ Սակայն ասոր հետ մէկտեղ կան նաեւ շատ մը հաւատացեալներ, որոնք Տէրոջ համար կը փայլին, որոնց անունները մենք գիտենք, առօրեայ household names են անոնք մեզի համար, ինչպէս Պիլի Կրահամը լսած էք, Լուի Փալաոն լսած էք, մեր ազգային կեանքի մէջ, եկեղեցական կեանքի մէջ շատերու, շնորհալիներու անունները եւ այլն լսած էք, եւ անոնք կը փայլին։ Սակայն կան շատ մը հաւատացեալներ, որոնք ոչ նուազ կարեւոր են Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ, որոնք իրենց դերերը կը բերեն, սակայն դժբախտաբար մեզմէ հեռու գտնուելնուն համար անոնց լոյսերը այնչափ զօրաւոր չեն թուիր մեզի։ Ինչպէս նաեւ կան շատ մը Աստուծոյ զաւակներ, որոնք աշխարհի ամէն մութ անկիւններու մէջ կը վկայեն Տէրոջը համար։ Իրենց կարելին կ'ընեն, լումաները կու տան, գետինները կը սրբեն եւ աւետարանչութեան կու տան, ուրիշ բաներու կու տան, որոնց անունը երբեք պիտի չլսենք մեր կեանքի ընթացքին։ Սակայն երբ որ երկինք երթանք, մեզի համար շոքերէն մէկն ալ անիկա պիտի ըլլայ, որ պիտի տեսնենք այդ տեսակ մարդիկ, որոնք չէին յուսար շատ աւելի արժանաւոր դիրքի մէջ, եւ շատ մը մարդիկ պիտի տեսնենք, որ կը յուսայինք, թէ թիւ մէկ տեղ պիտի գրաւեն, յետիններ պիտի ըլլան։ Սակայն, սիրելի եղբայր, քոյրեր, մենք ժամանակ շատ ունինք, տակաւին շատ ունինք, երբ կ'ըսենք, մեր սիրելի եղբօր նման որեւէ մէկ ատեն կրնայ անջատուիլ մեր կեանքը, ան ալ չենք գիտեր, նա անոր ալ ցաւակցութիւնս կը յայտնեմ անշուշտ, որովհետեւ ինծի համար ալ սիրելի եղբայր մըն էր Գազանճեան եղբայրը, սակայն Տէրը երբ կը կանչէ, չենք գիտեր։ Սակայն քանի առիթ կու տայ, պատրաստուելու ժամանակ է մեզի փայլելու համար Տէրոջը երկնակամարին վրայ։ Ուրեմն Աստուծոյ զաւակներն ալ կանչուած են իրեն համար փայլելու։ Սուրբ Գրքին մէջ շատ մը աստղեր կան։ Սա ալ ըսեմ, որ աշխարհի առումով աստղ կը կոչուին անոնք, stars կը կոչուին այդ տեսակ մարդիկներ, որոնք դերակատարներ են, actor-ներ են, actress-ներ են։ Այդ մարդիկները, հակառակ իրենց բարոյական կեանքին, անբարոյականութեան կամ որեւէ մէկուն, անոնք պատուաւոր դիրքեր կը բռնեն մարդոց մտքերուն մէջ։ Եւ ես շատ մը տուներ այցելած եմ, տեսնելու համար, թէ կարգ մը երիտասարդ երիտասարդուհիները, ննջասենեակները զարդարուած են այդ actress, actor-ներով բոլորովին։ Եւ անոնք իրենց համար հերոս բռնած են։ Անոնց անունները ծանօթ է իրենց։ Եւ աշխարհի առումով, ուրեմն այս մարդիկները star կը կոչուին։ Սակայն հոգեւոր առումով, հոգեւոր աշխարհի մէջ բոլորովին տարբեր է պատկերը։ Աստուածաշունչը մեզի կը կոչէ աստղեր, անոնք որ Տէրոջ համար կը փայլին, Անոնք որ Տէրոջ համար կը գործեն, անոնք որ Տէրոջ համար իրենց դրամները կու տան, անոնք որ Տէրոջ համար կը ծառայեն, իրենց զգայարանքները կը գործածեն, կը վազեն ու կը վազվզեն, կը զոհեն եւ կը զոհուին, որպէսզի մէկ հոգի մահուընէ կարենան ազատել։ Անոնք իրական աստղեր են։ Ոչ միայն այս տեղը պիտի փայլին, հապա յաւիտենականութեան մէջ, երկնից մէջ անոնք պիտի փայլին, կ'ըսէ Դանիէլ մեզի, յաւիտեանս յաւիտենից, փայլուն աստղերու նման։ Այդ ծագող աստղերէն մէկը, որուն պատմութիւնը մեր եղբայրը կարդաց, Յեսուն է։ Յեսուն երիտասարդ մըն էր, տարիքով պատանի, եւ առաջին անգամ զայն կը տեսնենք, երբ Մովսէս Ելից 17-րդ գլխուն 9-րդ համարին մէջ կը կանչէ զինքը, որպէսզի մարդիկ ընտրէ եւ Ամաղէկի դէմ պատերազմի ղրկէ։ Եւ Յեսու անմիջապէս գործի կը լծուի եւ կը կարդանք, որ Յեսու Մովսէսին բոլոր ըսածը եղածին պէս կատարեց։ Բանակը կազմեց, Ահարոն եւ Հուր լեռը ելան Տէրոջը ներկայութեան, աղօթելու, որպէսզի Իսրայէլի բանակը Ամաղէկի դէմ յաղթական ըլլայ։ Հոստեղը Յեսուն փայլող աստղ մըն էր։ Անոր հնազանդութիւնը շատ աչքառու է։ Մովսէսին ըսածին պէս չըսաւ, որ ես մանուկ եմ, ես պատանի մըն եմ տակաւին, ես կրնամ այս հսկայ բանակը հանել եւ թշնամիին դէմ երթալ։ Այդպէս չըսաւ, եղածին պէս զայն կատարեց։ Սակայն նայէք Սաւուղի կեանքը։ Սաւուղ թագաւոր մըն էր, հսկայ թագաւոր մըն էր, ծանօթ թագաւոր մըն էր։ Կ'ելլէր եւ կը մտնէր, պատերազմող թագաւոր մըն էր։ Աստուած ըսաւ. «Գնա, դուն ալ Ամաղէկը զար»։ Ինք ալ գնաց Ամաղէկը զարնելու համար, սակայն ըսաւ, որ նզովուածէն որեւէ մէկ բան պիտի չառնես, ըսաւ։ Սաւուղ պատերազմի գնաց, սակայն Յեսուի նման բոլոր Աստուծոյ ըսածները չկատարեց։ Երբ հոն գէր ոչխարները տեսաւ, երբ աւար տեսաւ, անոնցմէ խլեց եւ իրեն հետ միասին բերաւ։ Խորհելով թէ Տէրը չի գիտեր, Տէրը չի ճանչնար, կերպով մը սպրդելով կրնայ անցնիլ, Տէրը խաբել։ Տէրը ամէն բան գիտէ, եկեղեցիներուն կ'ըսէ, Յայտնութեան Յովհաննու մէջ, ամէն մէկ եկեղեցին Եփեսոսէ սկսելով կ'ըսէ. «Գիտեմ ձեր գործերը»։ Տէրը մեր բոլոր գործերը գիտէ, նիստ ու կացը գիտէ, մտնելը ելլելը գիտէ, խորհրդածութիւնները գիտէ, արարք մը տակաւին չիրագործած, Տէրը գիտէ ամէն բան։ Անոր համար իրմէ բան մը չենք կրնար պահել։ Ուստի, որչափ աւելի ուշադիր պէտք է ըլլանք, որպէսզի Տէրոջը հրահանգները իրենց տեղը կարենանք լիովին բերել, բոլոր ըսածը Տէրոջը կատարել, Տէրոջը բոլոր կամքը կատարել, Դաւիթի նման։ Դաւիթի, որ Յեսսէի որդին, ըսաւ Աստուած. «Դաւիթ իմ սրտիս համեմատ մարդ մըն էր, որ ինչ ըրաւ», ըսաւ, եղբայր, «իմ բոլոր կամքս, ոչ կիսկատարը, ոչ կէսը, ոչ երրորդ քառորդը, բոլոր կամքս կատարեց»։ Տէրը այսպէս կ'ուզէ, 100%-ով իրեն ծառայողներ կ'ուզէ։ Մենք շատ անգամ, երբ որ մեր գործին կու գայ, Տէրոջը կը վազենք, եթէ մեր գործին չգայ, չենք ըներ։ Այնպէս որ Տէրոջ օրէնքը զանցառութիւն կ'ընենք։ Սակայն Տէրը կ'ուզէ, որ մենք 100%-ով նուիրուինք։ Տիմոթէոս ալ երիտասարդ էր։ Տիմոթէոս ալ Տէրոջը նուիրուեցաւ։ Երբ Պօղոս գնաց Դերբէ, Լիստրա, անտեղ զինքը առաւ, իրեն հետ միասին բոլոր իր միսիոնարութեան ճամբաներուն տարաւ, Տիմոթէոս շատ երիտասարդ տղայ մըն էր, սակայն չառարկեց։ Անիկա Պօղոսի ծունկերու քով դաստիարակուեցաւ, գործին համար պատրաստուեցաւ եւ Պօղոս առաւ իր միւս ճանապարհակիցներուն հետ միասին, ինչպէս Ղուկաս, ինչպէս Սիղա եւ ուրիշներ, իրեն հետ միասին տարաւ դէպի Եւրոպա, որպէսզի Տէրոջ խօսքը քարոզէ։ Եւ ապա տարիներ վերջ, երբ որ Տիմոթէոսի նամակը կը գրէ Պօղոս առաքեալ, կ'ըսէ. «Մէկը քու մանկութիւնդ չանարգէ», կ'ըսէ։ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ պզտիկները պէտք չէ անարգենք, ըսելով թէ մենք աւելի լաւ գիտենք, մենք աւելի փորձառու ենք։ մանուկները, երիտասարդները, պատանիները իրենց դերը եւ իրենց տեղը ունին Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Հապա դուն, կ'ըսէ, օրինակ եղիր բոլոր սուրբերուն, խորքով, խօսքով, վարմունքով, սիրով, հաւատքով եւ մաքրութեամբ, կ'ըսէ։ Ինչ գեղեցիկ խօսքեր են ասոնք Պօղոս առաքեալի բերնէն։ Ուրեմն, կը տեսնենք, թէ Յեսու առաջին անգամ հոն իբրեւ երիտասարդ կը տեսնուի, Աստուծոյ երկնակամարին վրայ կ'ելլէ մէկէն եւ կը շարունակէ փայլիլ Տէրոջը համար։ Երկրորդ, ուրիշ բարի սովորութիւն մը ունէր Նաւէի որդին Յեսու, որ զայն կը տեսնենք Ելից 33:11-ի մէջ, ուր տեղը կը կարդանք, որ երբ Մովսէս լեռը կ'ելլէր Աստուծոյ ներկայութեան, միաժամանակ Նաւէի որդին, կ'ըսէ, Յեսու, ժողովրդաց վրանէն չէր զատուեր։ Բարի սովորութիւն ունէր Տէրոջը տունը երթալու։ Հիմա այս շատ մը, նոյնիսկ կարգ մը հաւատացեալներ այս բարի սովորութիւնը չեն գործադրեր, ինչպէս Տէրը կ'ուզէ իրենցմէ։ Երբեմն կը նային, քիչ մը անհանգիստ կը զգան, օ, վազ անցայ։ Երբեմն ազգականներ կու գան իրեն հեռու տեղէ, օ, հիմա ազգականներ եկան, հիւրեր եկան, ուրեմն այսօր ալ երթանք, միակ իմ երթալովս պիտի լեցուի եկեղեցին։ Այդպէս ըսելով կը զլանան եւ ասի իրենց սովորութիւն կ'ըլլայ։ Սակայն Յեսու ժողովրդաց վրանէն չէր զատուեր, որովհետեւ ան իր սովորութիւնն էր։ Առաքեալները, Պօղոս առաքեալ եւ իր ճանապարհակիցները, ուր որ երթային, կ'ըսէ, իր միսիոնարական ճամբորդութիւններու ընթացքին, իրենց սովորութեանը պէս տաճարը կ'երթային եւ անտեղէն կը սկսէին Աստուծոյ խօսքը սորվեցնելու։ Յիսուս 12 տարեկան տարիքի մէջ կորսուեցաւ եւ գտնուեցաւ տաճարի մէջ, իր սովորութեանը համաձայն։ Եւ պէտք է գիտնայիք, ըսաւ մօրը եւ հօրը, որ ես իմ հօրս տանը մէջ կը գտնուիմ։ Այսպէս է, սիրելիներ, արդեօք Տէրոջը տանը փափաքը մեր սիրտը կը լեցնէ՞։ Արդեօք մենք ալ Սաղմոսերգուին նման կ'ուրախանա՞նք, երբ մեզի կ'ըսեն Տէրոջը տունը երթանք։ Եւ անի նաեւ կ'ըսէ, Տէրոջը տանը մէջ մէկ օրը հազարէն լաւ է։ Կը նախընտրեմ անոր շեմին մէջ կենալ, քան թէ ամբարշտաց վրաններուն մէջ մնալ։ Այս բարի սովորութիւնը Տէրը մեր մէջ արծարծէ։ Հիմա շատ մը մարդիկ կան, երբեմն եղբօր պէս ես ալ կ'այցելեմ, կը տեսնեմ, օ, կ'ըսեն, բոլոր շաբաթ աշխատեցանք, կը յոգնինք կոր, պայման է որ կիրակի միշտ եկեղեցի վազենք։ Եկեղեցի երթալով մարդ կը փրկուի՞։ Անշուշտ եկեղեցին մարդս չի փրկեր, շիտակ է ըսածը։ Յիսուս է որ մարդս կը փրկէ։ Անոր արեամբ է որ մենք կը փրկուինք։ Սակայն եկեղեցի երթալն ալ կը սատարէ մեր Հոգւոյն Սուրբին մեզի համոզումին։ Հաւատքը լսելէն կու գայ եւ լսելը Աստուծոյ խօսքէն։ Եւ ապա եկեղեցի երթալով մենք Աստուծոյ զաւակներուն հետ կը նոյնացնենք մենք զմեզ, միասին հաղորդակցութիւն կ'ունենանք, միասին Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք։ Կայծ մը որ առանձին կը մնայ, անիկա երթալով կը մարի, սակայն երբ որ ածուխի կտորները ամբողջ միասին կու գան, իրար կը տաքցնեն, ատիկա դժուար է մարել։ Եւ այսպէս, սիրելիներ, այս բարի սովորութիւնը մեզի հետ միշտ մնայ։ Յեսուին յատկութիւններէն մէկն ալ ասիկա էր։ Ինչո՞ւ համար իրեն կ'ըսեմ թէ Աստուծոյ երկնակամարին մէջը ծագող աստղ մըն էր, ահաւասիկ յատկութիւններէն մէկը։ Երրորդ կէտը կ'ուզեմ վեր առնել Յեսուի մասին, պէտք է զգուշացնեմ, որ վեց կէտեր են այսօր, սակայն յուսամ թէ ձեր ժամանակը շատ չեմ առներ, ժամը 6 եղաւ արդէն։ Կրցածիս չափ արագ պիտի անցնիմ վրայէն։ Յեսու, կ'ըսէ, Մովսէսի հետ միասին լեռը ելաւ, սակայն ոչ բոլորը, մաս մը լեռը ելաւ։ Ահարոն ալ կար մէջտեղը, Ովր ալ կար մէջտեղը, Կորխի որդիները կային, բոլոր ղեւտացիները կային, անոնցմէ ոեւէ մէկը Մովսէս իր հետը չառաւ, հապա իր ծառան, կ'ըսէ, Մովսէսի ծառան, Յեսու, իրեն հետ միասին լեռն ի վեր մագլցեցաւ։ Ժողովուրդէն շատ աւելի տեսիլք ունեցաւ։ Ականատես եղաւ այդ հպումին եւ հանդիպումին, որ միայն Աստուծոյ ծառան Մովսէս իր կեանքի ընթացքին ունեցաւ։ Իրմէ առաջ կ'ըսէ եւ իրմէ վերջը։ Տէրը երես առ երես տեսնող, Տէրոջ հետ երես առ երես խօսող ուրիշ մէկը չելաւ։ Եւ ահաւասիկ այս երիտասարդը, այս պատանին կամաց-կամաց կը մարզուէր։ Բոլորովին նուիրուած էր այդ գործին համար, որ Տէրը զինքը կանչած էր։ Նուիրում պէտք է, եղբայրներ, քոյրեր։ Եթէ մէկը կոչում չզգար, եթէ մէկը նուիրում չզգար իր կեանքին մէջ, դժուար է Տէրոջը գործը կատարել։ Որովհետեւ յոգնած ատենդ յանկարծ կարիք մը կ'ըլլայ, պէտք է վազես անտեղը։ Սատանան ներսէդ կ'ըսէ քեզի, որ ու կ'ըսէ, աստեղդ կը ցաւի, անտեղդ կը ցաւի, կեցիր հանգիստ ըրէ, վերջը դուն ալ heart attack կ'ըլլաս, ասանկ կ'ըլլաս, անանկ կ'ըլլաս։ Շատ արագ կը վազես, որ քիչ մը դուն քեզ կամացուր։ Այս տեսակ խօսքեր կ'ըսեն մարդիկ, որպէսզի Տէրոջը գործին առաջքը առնեն։ Ուրեմն Տէրոջը փառքը տեսաւ։ Մովսէսի նման, եւ որ Մովսէս Տէրոջը փառքը տեսաւ, մօրմենին տեսաւ, փոխուած մէկն էր։ Ծանրալեզու էր։ Աստուած իրեն Ահարոնը տուաւ, որպէսզի միասին երթան եւ գործը կատարեն։ Եւ որ Երեմիա Աստուծոյ ներկայութեան մէջ գտնուեցաւ, իր մանուկ ըլլալը զգաց մէկէն, անկարող ըլլալը զգաց։ Սակայն այն տեսարանը այնչափ գեղեցիկ էր, որ Աստուած եկաւ եւ իրեն մօտեցաւ եւ իրեն դպաւ, այլ եւս կ'ըսէ, քու անօրէնութիւնդ ջնջուեցաւ, մի՛ ըսեր ասկէ ետեւ, որ դուն մանուկ ես, պիտի երթաս ուր որ քեզ ղրկեմ, պիտի ըսես ինչ որ ես քեզի ըսեմ, պիտի ընես ինչ որ ես կ'ուզեմ։ Ատկէ վերջը Աստուծոյ զաւակները տարբեր էին։ Դուն ալ, սիրելի քոյր եւ սիրելի եղբայր, եւ որ Տէր Յիսուսի մէջ շարունակ հպման մէջ կը գտնուիս, իր երեսին փայլը կը տեսնես, այն ատեն քու երեսդ ալ Մովսէսին պէս պիտի փայլի։ Մարդիկ եւ որ նային երեսին իրական քրիստոնեային, կ'ըսեն, որ աս եղբօր, այս քրոջը երեսը Յիսուսի երեսին պէս կը փայլի։ Երեսին վրայ կը կարդաս իր նկարագիրը, կ'ըսեն մարդիկ։ Իրենք կրնան կարդալ։ Չենք կրնար մենք մարդիկ խաբել։ Չենք կրնար երկու տէրեր ունենալ։ Կամ մէկը պիտի հաճեցնենք եւ կամ միւսը։ Կամ լման մէկու մը պիտի յանձնուինք, կամ լման միւսին։ Մէկ ձեռքերնիս աշխարհի եւ մէկ ձեռքերնիս Տէրոջը չ'ըլլար։ 50-50 is no good, կ'ըսեն անգլիացիները։ Պէտք է 100% Տէրոջը նուիրուինք եւ Տէրը մեզի իր փառքին համար գործածէ։ Չորրորդ կէտը ան է, որ Յեսու նաեւ 12 լրտեսներէն մէկն էր, որ Մովսէս Կադէս Բարնէայէ ղրկեց, որպէսզի Քանանու երկիրը լրտեսեն։ Եւ անշուշտ դուք գիտէք պատմութիւնը, լրտեսներուն 10 հատը եկան եւ ըսին, որ այդտեղը հսկաներ կան, վիթխարի մարդիկ կան, ենակիմներ կան, երկիրը շատ գեղեցիկ է, շատ աղուոր է, սակայն մենք կը վախնանք ատկէ, մենք չենք կրնար երթալ ժառանգել։ Յեսու եւ Քաղէբ ըսին Մովսէսի, շիտակ է իրենց ըսածը, մենք կը հաստատենք անոնք, հսկաներ կան, սակայն Աստուած մեզի կանչեց այդ հսկաները տապալելու համար եւ երկիրը նուաճելու համար։ Հոգեւոր կեանքի մէջ ալ հսկաներ կան, որ մենք պէտք է տապալենք։ Սատանան է ան հսկան, որ մեր շատ մը յառաջխաղացման արգելք կը հանդիսանայ։ Սակայն Յիսուսի անունով մենք ամէն բան կրնանք ընել։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս զօրացուց»։ Չկայ բան մը, որ մենք չենք կրնար ընել, եթէ Տէրոջը լման նուիրուած ըլլանք։ Գեեզի ժամանակ կը յիշէք Եղիսէ ինչ ըսաւ իրեն, երբ որ վախցաւ Գեեզի, ով Տէր ըսաւ, ասոր աչքերը բաց, որպէսզի տեսնէ։ Մէյ մըն ալ իր հոգեկան աչքերը բացուեցան եւ տեսաւ, որ իր շուրջը Աստուած հսկայ գունդ մը շարեր է։ Տէրը իր զաւակներուն շուրջը իր բանակը կը դնէ, որ սատանան որեւէ վնաս չի կրնար հասցնել անոր։ Եւ որ մենք անոր հետ քալենք, Տէրը մեզի ամէն չարէ պիտի պահպանէ։ Եզեկիայի ալ նոյն բանը ըրաւ Տէրը։ Տէրը պատերազմեցաւ իրեն համար, որովհետեւ աստուածավախ թագաւոր մըն էր, որովհետեւ իր գիտութեան, իր իմաստութեան, իր դրամին, իր փառքին չյենեցաւ թշնամիին դէմ ելլելու։ Տաճարը տարաւ նամակը Սենեքերիմին, անտեղը կարդաց, անտեղը լացաւ, անտեղը աղօթեց, յաջորդ օրը Տէրոջը բանակը ելաւ, 180 հազարնոց մեծ բանակը տապալեց եւ յաղթանակը տուաւ Եզեկիայի։ Տէրը մեզի համար պիտի պատերազմի։ Պատերազմը իրեն է, յաղթանակը իրեն է։ Մեր զօրապետը անիկա է։ Այս կեանքը, կ'ըսէ, պատերազմ է։ Մենք զինուորներ ենք, մեղաց եւ դեւին դէմ պիտի մարտնչինք։ Իրաւ որ զօրաւոր են մեր թշնամիները, բայց մենք ի Քրիստոս զօրապետ մերն ունինք, կ'ըսէ։ Եւ ապա գիտէք յանկերգը, այլեւս ժամանակ չառնենք։ Հինգերորդ կէտը, Յեսու Աստուծմէ ընտրուած էր ժողովուրդը ժառանգեցնելու համար։ Գիտէք, այդ հսկայ Իսրայէլի ժողովուրդը մօտաւորապէս 2 միլիոն հոգի կը համրուէր, որ Եգիպտոսէն ելան եւ Քանանու երկիր կ'երթային, հին սերունդը եղածին պէս փռուեցաւ։ Անոնցմէ, կ'ըսէ, ամէնը Մովսէսէն ծովէն անցան։ Անոնցմէ ամէնն ալ նոյն կերակուրը կերան։ Սակայն ես անոնց բոլորէն չհաճեցայ, որովհետեւ անոնք զիս վշտացուցին։ Եւ Տէրը իր բարկութեանը մէջ երդում ըրաւ, որ անոնք իմ հանգիստս պիտի չտեսնեն։ Եւ անոնց մէջն ալ էր դժբախտաբար Տէրոջը ծառան Մովսէսը։ Ան ալ խեղճը չտեսաւ։ Անչափ Տէրոջը համար յաղթանակներ տարաւ։ Եւ ի վերջոյ ըսաւ Տէրը իրեն. «Ելիր աս լերան գագաթը, Փասգային գագաթը, տես ան տեղը, որ Իսրայէլի ժողովուրդը պիտի տամ, սակայն դուն պիտի չկրնաս մտնել»։ Եւ հոդ, կ'ըսէ, Մովսէս մեռաւ։ Եւ Յեսուի ինկաւ վերարկուն Մովսէսի, ինչպէս Եղիայի վերարկուն Եղիսէին վրայ ինկաւ, եւ անիկա գործը շարունակեց։ Եւ Յեսու, կը տեսնենք պատմութեան մէջ, ինչ յաջողութեամբ, ինչ նուիրումով, ինչ հոգիով, հոգիով լեցուն մէկն էր Յեսու։ Կը կարդանք այդտեղը Աստուծոյ խօսքին մէջ։ Մովսէսին իր վրայ ձեռքը դնելով, Աստուծոյ Սուրբ Հոգիով լեցուեցաւ Յեսու։ Եւ յաջողութեան գաղտնիքը հոգեւոր կեանքի մէջ հոգելից կեանք մըն է։ Պենտեկոստէի կեանքն է։ Եւ որ Պենտեկոստէին Աստուած այցելեց իր ժողովուրդը, այդ երկչոտ, վախցող աշակերտները, մէջ ըլլալով Պետրոս առաքեալ, մէյմէկ առիւծներ դարձան։ Ելան, հռչակեցին Աւետարանը, Տէր Յիսուս Քրիստոսի քաւչարար արեան միջոցաւ եղած փրկութիւնը, եւ այդ հսկայ հրեաներու ամբոխը, որ կը սպառնային իրենց դէմ, կը սպառնային Յիսուսի դէմ, ծունկի վրայ բերին, ըսին. «Մարդիկ եղբայրներ, ի՞նչ պէտք է ընենք, որ փրկուինք»։ Եւ Պետրոս առաքեալ ըսաւ. «Հաւատացէք Տէր Յիսուս Քրիստոսի եւ պիտի փրկուիք։ Հաւատացէք, ապաշխարեցէք, դարձի եկէք եւ պիտի փրկուիք»։ Եւ այն օրը, կ'ըսէ, 3000 հոգի մէկէն աւելցաւ եկեղեցիին վրայ։ Եւ վերջին կէտս ասիկա պիտի ըլլայ, որ մէկ հերոսամարտ մը եւս ունէր Յեսու, եւ անիկա Երիքովի յաղթանակն էր։ Երիքովի յաղթանակը, որ կապարով չէր, թնդանօթով չէր, սուրով նիզակներով չէր, հապա Տէրը դարձեալ պատերազմեցաւ իրենց համար։ Տէրը հրահանգ ըրաւ, ինչպէս պէտք է շուրջը դառնան եօթը օրը, ամէն օր մէկ անգամ, ինչպէս պէտք է եօթերորդ օրը եօթը անգամ դառնան եւ փողերը հնչեցնեն, ժողովուրդը աղաղակեն, եւ իրենք Տէրոջ ըսածին պէս ըրին։ Յեսու էր իրենց առաջնորդը, Յեսու էր իրենց սպարապետը, եւ կ'ըսէ եօթներորդ օրը, եւ որ փողերը հնչեցուցին, ժողովուրդը աղաղակեց, բոլոր այդ հսկայ պարսպապատ քաղաքին պատերը եղածին պէս փլան։ Սակայն ի՞նչպէս։ Զօրութեամբ չէ, ուժով չէ, կ'ըսէ զօրաց Տէրը, բայց իմ հոգիովս։ Եւ դուն ո՞վ ես, կ'ըսէ, մեծ լեռ, Զօրաբաբէլի առջեւ դաշտ պիտի ըլլաս։ Զաքարիա 4:4։ Եւ իբրեւ վերջաբան, ձեզի հետեւեալը կ'ուզեմ ձգել։ Ամէնքս չենք կրնար լուսաւոր աստղեր ըլլալ։ Ամէնքս չենք կրնար փայլիլ։ Բոլորիս կարողութիւնը նոյնը չէ։ Ամէնուս գիտութիւնը նոյնը չէ։ Ամէնուս ձիրքերը նոյնը չէ։ Նոյն ձիրքերով տոգորուած չենք։ Սակայն ամէն մէկս աստղեր ենք Տէրոջը երկնակամարին մէջ։ Իրարու լրացուցիչներ ենք։ Որեւէ մէկ զգայարանք մարմինին մէջ չի կրնար ըսել, որ ես որովհետեւ քիթ եմ աւելի պակաս արժանաւոր եմ, կամ ոտքը, կամ երեսը, կամ ձեռքը, իրարու չեն կրնար խնդալ։ Ամէն մէկը իրենց պաշտօնը ունին Աստուծոյ գործին մէջ։ Եւ ամէն մարդը իր պաշտօնը կ'ընէ, մենք կենդանի քարեր ենք, կ'ըսէ, իրարու հետ կցուած։ Եւ այդպէս միասին հոգեւոր տաճար մը կը շինենք Աստուծոյ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Ուրեմն մենք, եթէ չենք կրնար ըլլալ մեծ լոյսեր, մեր կարողութեան չափով կրնանք լապտերներ, կրնանք մոմեր ըլլալ եւ փայլիլ Տէրոջ համար, պլպլալ Տէրոջ համար։ Եւ լապտերին եւ լոյսին, մոմին դասը ի՞նչ է, անոնք հալելով լոյս կու տան։ Ուրեմն զոհողութեամբ է, որ կրնանք մենք լոյս տալ Տէրոջը։ Աղմուկ չկայ, շշուկ չկայ, սակայն լոյս կայ։ Եւ հոն ուր լոյս կայ, խաւարը գոյութիւն չունի այդտեղը։ Տէր Յիսուս Քրիստոս կենաց լոյսն է։ Անիկա եկաւ, որ այս աշխարհի խաւարը, մեղքի խաւարը վտարէ։ Եւ ապա մեզ իր արբանեակներուն ձգեց, որպէսզի մենք ալ երթանք մեր կարգին Տէրոջը համար փայլինք, մեր կարողութեան չափովը։ Մեր կարողութենէն աւելի չի պահանջեր Տէրը, ոչ ալ մեր կարողութենէն պակաս։ Եթէ մեր պարտականութիւնը լման ընենք, Տէրը գոհ կ'ըլլայ ատկէ։ Ուրեմն դուն ալ, եղբայր եւ քոյր, կրնաս փայլիլ Տէրոջ համար այսօր։ Փիլիպպեցւոց 2 եւ 15-ով փակեմ։ Որպէսզի կ'ըլլայ, կ'ըսէ, ըլլաք անբիծ եւ անարատ, կամակոր եւ խոտորեալ, մեղսալի աշխարհի մը մէջ, որպէսզի դուք լուսաւորներու պէս փայլիք այս աշխարհի մէջ։ Եւ Տէրը փառաւորուի, սիրելիներ, մեր փայլելովը։ Ով Հայր երկնաւոր, քեզի կու գանք եւ կ'աղօթենք, որպէսզի մեզ քու դաշտիդ մէջ լուսաւորներ ընես, որ մարդիկ Աւետարանին լոյսը տեսնելով մեծ լուսաւորին հրապուրուին։ Լոյսը չեն վառեր եւ գրանի տակ դներ, կ'ըսես, հապա զայն աշտանակի վրայ կը դնեն, որպէսզի տանը մէջ եղողներուն լոյս տայ։ Տուր որ մենք ալ մեր լոյսերը աշտանակի վրայ դնենք, վեր բարձրացնենք, որպէսզի բոլոր տեսնողները Տէր Յիսուս Քրիստոսը ճանչնան իբրեւ իրենց անձնական Փրկիչն ու Տէրը։ Փառքիդ համար, ամէն։